Nah, siapa yang tahu cara-cara etika batuk yang benar? Belum. Oke, di sini saya akan menjelaskan. Nah, mengapa etika batuk itu sangat penting? Yang pertama, ada mencegah penyebaran kuman. Batuk tanpa tisu atau penutup menyebarkan kuman secara luas. Yang kedua, melindungi orang lain. Etika batuk melindungi keluarga, teman, dan juga komunitas. Dan yang ketiga, mendukung kesehatan umum, mengurangi risiko penyakit untuk penyebaran melalui udara. Nah, sekarang kita akan masuk dalam cara-cara etika batuk yang benar. Nah, langkah yang pertama, bisa menyiapkan tisu sebelum batuk dan dipegang erat. Lalu yang kedua, tutup mulut, terus tutup mulut dan hidung sepenuhnya dengan tisu. Lalu langkah ketiga, buang tisu ke dalam tempat sampah. Nah, untuk membuang tisu bekas dengan benar yang ada 3, gunakan tempat sampah yang tertutup, mencegah kuman tersebar kembali ke udara. Kedua, segera buang tisu, jangan biarkan tisu bekas menumpuk di sekitar. Yang ketiga, cuci tangan. Setelah kita batuk, kita harus cuci tangan. Itu supaya untuk membersihkan kuman yang mungkin menempel di tangan kita. Nah, cara yang paling efektif yaitu menggunakan lengan bagian dalam jika tidak ada tisu. Coba praktekkan teman-teman. Gimana? Nah, itu ada 3. Yang pertama, alternatif saat tidak ada tisu itu digunakan lengan bagian dalam sebagai penutup. Yang kedua, mencegah sebaran kuman untuk membantu mencegah tangan Anda tidak menjadi kotor. Dan yang ketiga, lebih higienis karena untuk mengurangi kontak langsung dengan tangan. Nah, kapan harus menggunakan masker? Di sini ada 3. Yang pertama, jika batuk terus-menerus, gunakan masker untuk mencegah penularan kuman. Kedua, di tempat umum. Nah, keramaian itu meningkatkan risiko terinfeksi atau menularkan. Nah, yang ketiga, cuaca dingin dan kering. Batuk dan pilek mudah menyebar saat cuaca seperti ini. Nah, ini yang terakhir, ingat, batuk sopan adalah hidup yang sehat. Jaga etika batuk, cuci tangan yang rutin, gunakan masker bila perlu. Mulai praktikkan ini teman-teman dalam kehidupan sehari-hari agar supaya kita tetap sehat dan hidup sehat. Mungkin ada teman-teman yang ingin memberikan pertanyaan, persilakan. Ya. Bagaimana cara yang tepat untuk batuk atau bersih agar tidak menyebarkan kuman kepada orang lain? Nah, seperti yang tadi saya sudah jelaskan,